takut kalau tiba-tiba mama kepleset dan Dogi jatuh. Aduh, mama harus hati-hati di turun tangganya. Kita pegangan ya. Kita diam di sini yuk Dogi. Wah bagus ya ngeliat ke bawah. Tapi mama takut tiba-tiba kalau Dogi kelempar nanti jatuh ke bawah. Aduh, gawat. Mama harus jauh-jauh nih dari sini. Ayo kita cari tempat lain Dogi. Ayo kita masuk lift. Tapi mama takut kalau tiba-tiba liftnya kebakaran. Terus Dogi gak bakal selamat. Udahlah gak jadi. Kita naik tangga aja.